Wa minat ta'zimil wajibi alla yamuddar rijla atau alla yumiddar rijla ilal kitabi. Dan di antara bentuk ta'zim kita kepada kitab bahwa kita tidak mahunjurakan batis menuju kitab. Di antara bentuk ta'zim kita kepada ilmu adalah ta'zim kepada kitab. Kita kalau semalam lah. Nah, di antara cara ta'zim kita kepada kitab, jangan sampai batis kita bahunjur menuju kitab. Misal, kitab di atas meja ni nah, lalu kita duduk, nah, bahunjur, tuju batis ke situ, tuju kitab. Nah, jangan. Jangan dihunjur batis ke arah kitab, jangan. Kenapa? Karena batis tu kan identiknya dengan di bawah lah. Nah, itu. Jadi menghunjurkan batis itu adalah modelnya mahinaakan. Li'annahu nau'u istihqar. Macam daripada kita mahinaakan. Oke. Jadi munnya lapah jua misalnya duduk, bawa badiri. Mun pina panat batis, bawa badiri bajalan-jalan sadikit. Jangan sampai muhunjurakan batis tu manuju ka kitab. Kawa ai kalau lah dibayangakan tu nah. Gitu nah, ini kitab di atas meja misalnya, seorang bahunjur, bahunjur kaitu nah. Jangan, jar musannif kitab. Munnya panat batis, bawa bajalan-jalan sadikit, ya kah? Mun tangan pina panat, bawa main lato-lato. Nah, bagarak gitu. Bagus jua main lato-lato tu lah, supaya melatih tangan. Bagus aja. Inggih. Jangan diambil pusing, jangan. Ngok banar ja, di mana-mana bunyi lato-lato aja. Udah, udah, bija. Biar aja. Anggap bunyi lato-lato itu bunyi tasbih. Nya kan makhluk di atas bumi ini, benda matinya kah, pepohonan kah, ya kah? Itu barataan tu bertasbih dengan cara mereka sendiri. Jadi pian mendangar lato-lato tu tek-tek, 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 tek-tek ja. Dalam hati, Allah, Allah, Allah. Nah, kucing tu nah, bertasbihnya. Tapi kita kada paham, kita nang kada paham. Jadi jangan diambil pusing. Jadi jar paguruan, sederhanakan standar bahagia ikam. Artinya jangan mehadang perfect hanyar kita bahagia, jangan. Pokoknya apa aja nang dijulung lawan Tuhan kepada kita, dijulung Allah nih kepada kita apa aja, ambil positifnya. Jadikan nang dijulung tadi ingat kita lawan Allah. Jadikan nang dijulung tadi jadi sebab kita bahagia, jadi sebab kita syukur kepada Allah. Adanya kopi aja misalnya, rokok belum ada, ayo ai. Nah, nya hari dinginnya kayak itu. Handak kawin kira-kira tuh lah. Kucing. Nah, eta. Jadi jangan sampai batis kita ti mahunjurakan tu nah, jangan. Batis tu nya kan identik dengan di bawah, modelnya kada baik kita. Sama kita manggawil kawan misalnya, ya kah? Mun kawan kada apa-apa, mun paguruan, guru-guru aja pakai batis kan kada baik tuh. Kada baik. Begegawi tu pakai batis kada baik. Kada baik, kada beadab jadinya. Ya maalih apakah pakai batis kada baik jadinya tah. Mun kawal, wal-wal aja pakai batis kita manggawil kada, ala kulli hal, mun paguruan jangan. Sama tangan tuh kita menunjuk tuh lah. Menunjuk pakai telunjuk kan kayaknya kurang baik tuh. Lagi di muha itu guru ai, mungkin ya bisa bakalahian tuh. Kan baik itu kan. Nah. Di mana rumah ikam jar guru? Tuh guru, nah kan kurang-kurang baik. Atau pakai muntung kurang baik jua. Di mana andakannya aja jar guru aja kita. Tuh, nah. Nang bagus tuh pakai jempol. Nah, di mana aja guru? Tuh aja kita. Nah, tuh. Tuh aja kita. Nah, aja kita. Kalau di kami di Kudus tuh kayak itu tuh. Menunjuk tuh kada mau pakai telunjuk nih. Apalagi jari tengah maginnya ai. Pakai telunjuk, pakai apa nih? Jempol. Giliran siapa aja? Giliran sampian. Oh, itu. Itu guru ai. Kami di Kudus tuh nah. Aja kamu dulu aja. Ayo pian aja dulu. Menurut kayak itu nah. Silahkan diminum banyunya. Ah, bagus tuh. Munnya, silahkan banyu tuh minum. Ah, kan kada baik tuh. Nah, apalagi pakai batis begini ai. Nah, jadi adabnya perlulah adab nih. Inggih. Man laisa lahul adab fahuwa dab. Ya. Siapa nang kadada baisi adab, ia banar binatang. Nah, kita sebagai manusia dibari akal, dibari ilmu, ya kah? Nang membedakan kita lawan binatang adalah adab kita. Inggih. Kita makan, warik makan jua, ya kah? Warik makan jua, makan pisang, kita makan pisang jua, cuman bedanya ada adab. Jakanya tangan pakai tangan kanan. Jakanya makan tuh sebelumnya baca doa, baca bismillah, ya kah? Binatang, maaf, warik misalnya, makan jua sama, manguyak maka sama pulang aja. Tapi wariknya kada ada babismillah. Jadi bila makan kada babismillah adalah, nah itu tuh, pian aja nyambungnya lagi. Beda kita lawan binatang tuh itu adab tuh nah. Karena kita adalah manusia diberikan kelebihan yaitu akal. Akal ini pulang nah dihiasi dengan ilmu, ilmu agama nang ianya. Nah, itu. Nah, jadi janganlah pakai batis kita dibahunjur ke kitab, apalagi Quran begini ai. Inggih. Nang artinya nang menuju ke kitab tuh namunnya di higa ini kan kurang lebih tuh. Misalnya pas kita baca kitab kalapahan bahunjur sedikit, lapah-lapah sedikit kada apa-apa. Nang ditangati itu bahunjur arahnya arah ke kitab. Alla yamuddar rijla ilal kitab. Jangan mahunjurakan batis tujunya ke kitab. Imbah tu pulang wa yada'a wa la yada'a kutubat, salah. Wa yada'a kutubat tafsir fauqa sairil kutubi ta'ziman. Bilanya kitab tuh banyak betumpuk, jadi nang paling di atas itu pilih kitabnya kitab tafsir. Kan faknya banyak loh di pesantren nih lah. Ada tafsir, ada hadis, ada nahu, sorof, akhlak, ya kan? Tauhid dan lain sebagainya. Nah, bilanya ada kitab tafsir, andak paling atas. Kenapa? Ta'ziman, karena kita memuliakan. di dalam kitab tafsir tadi. Karena dalam kitab tafsir itu mendominasi adalah ayat Al-Quran. Ngarannya aja tafsir. Nah, dalamnya pasti banyak Al-Quran. Imbah tu pulang, wala yada'a 'alal kitabi syai'an akhara. Dan bentuk ta'zim kita kepada kitab adalah jangan kita maandak sesuatu di atas kitab tadi, sesuatu apapun. Inggih. Jangan diandak di atas kitab tu. Kunci kah, apalagi kuaci, jangan. Bila ada langsung alih ke higa. Lah, utas kah atau HP, nah ini kitab diulahnya apa namanya, apa namanya ring, yang segin maandak HP itu apa namanya, standnya kah, standnya, kitab diulah standnya. Nah, di atas kitab maandak, nah ni jangan. Adabnya kadada. Iya nang ilmu kita tu kada bermanfaat tuh. Ya ilmu kita tu kada kawa kita maamalakan. Tuhuk dah belajar di pondok pesantren, tuhuk dah belajar di majelis ilmu. Kisah kada penyangitan, kisah supaya apa namanya, kada engken. Tuhuk dah belajar, tapi tatap aja kada kawa maamalakan. Gara-garanya mungkin kita kurang adab lawan ilmu. Kurang adab lawan ilmu, kurang adab lawan guru, kurang adab lawan kitab. Nah, baadab itu tadi supaya kita mendapatkan berkah dan manfaat daripada ilmu kita itu tadi. Saapa adab kita nang kawa kita laksanaakan, saitu jua kualitas ilmu di dalam diri kita. Saapa kita kawa melaksanakan adab, saitu jua cagar manfaat dan keberkahan nang kita dapat. Jadi mun handak berkah ganal, mun handak manfaatnya ganal daripada ilmu kita, maka adab ini kita sangat perhatikan. Apa sudah semalam dengan guru kayak apa, dengan ilmunya, dengan kitabnya, ya kah? Dengan anak sidin atau orang yang ada hubungan dengan sidin, kita hormati berataan. Laksanakan adabnya, insya Allah berkah dan manfaat ilmu akan kita dapatkan. Mudahan Allah bimbing anggota badan kita dan hati kita untuk selalu beadab lawan ilmu. Mudah-mudahan diijabah. Amin ya rabbal alamin. Imbah tu pulang, wa min ta'zimil ilmi, dan di antara bentuk ta'zim kita kepada ilmu adalah ta'zimus syuraka. Kita hormat kepada kawan. Kawan kita nang taimbai manuntut ilmu, kawan kita nang samajlis. Jadi mun handak kita nih, ini kita nih, cara menghormati ilmu, caranya di antaranya ini, menghormati kawan. Inggih. Ini kada kawan dihina mah aja. Ikam ni ja, anu, kada paham-paham jua, lawasnya sudah belajar. Ulun dulu ingat banar waktu di pondok kelas 1 sanawiyah kah hanyar baistilah mahapali jurumiyah tah. Kan dulu waktu itu tajiji sudah rami dah mahapalan, cuman ulun mungkin terlambat sedikit. Lalu dihina. Kawan tadi ada nang pintar, ini ja, hanyar ja kah mahapal jurumiyah. Ih, bah jar ulun nih. Dah ai, dasar hanyar aja pang mahapal, jadi kita kada sangit ai. Inggih ai. Nah, jadi malah dijadikan cambuk lagi kata-kata itu tadi, hinaan itu tadi dijadikan cambuk. Jadikan penyemangat untuk terus mahapal jurumiyah tadi mulai awal sampai habis. Alhamdulillah, sakalinya apa? Ada lomba Pekan Rajabiah waktu itu. Nang diadakan di pondok tuh, sepondokan tuh. Inggih, umpat ai. Karena hanyar mahapal tadi. Lagi hahangatannya hapalan, Pak. Umpat ai mahapal, umpat ai lomba. Akhirnya apa? Hah? Juara satu sepondokan tuh. Inggih. Mun kada percaya tuh ada tuh piagamnya di rumah, handak melihat kah pian? Sagan apa jua lah melihat. Inggih, maksudnya tuh itu tadi tuh nah lah. Jadi mun kita nih baisi kawan dalam menuntut ilmu, maka cara kita menghormati ilmu adalah hormati kawan kita. Inggih, itihi kawan kita. Mun pina ada keperluan, ya kita barii mun kita ada kelebihan rezeki. Nah, itulah wa min ta'zimil ilmi ta'zimus syuraka. Kawan kita nang samajlis, kawan kita nang taimbai menuntut ilmu, belajar ilmu, kita hormati sebagai bentuk penghormatan kita kepada ilmu itu tadi. Terus, wa yanbaghi li talibil ilmi an yahtariza 'anil akhlaqidz dzamimah, fa innaha kilabun ma'nawiyah. Dan sepantasnya bagi orang nang menuntut ilmu bahwa inya berhati-hati atau dijaga dirinya supaya kada menggawi akhlak nang kada baik. Perkataan yang kada baik, jaga jangan sampai kita mengucapkan. Perbuatan nang kada baik, jaga jangan sampai kita menggawinya. Inggih. Mahina urang, jangan. Sombong, jangan. Muntung sombong, jangan. Muntung mahina urang, jangan. Jangan sampai menggawi gawian yang kada baik. Kenapa? Fa innaha kilabun ma'nawiyah. Karena akhlak nang kada baik itu diumpamakan seperti anjing nang kada baik itu tadi. Ha, kilabun ma'nawiyah. Wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, "La tadkhulul malaikatu baitan fihi suratun aw kalbun." Tidak akan masuk oleh malaikat, kada masuk oleh malaikat ke rumah nang di rumah itu tadi ada patung atau anjing. Nah, kami dulu belajaran di pondok lah, suratun gambar. Gambar itu patung, patung. Patung itu disebut patung apabila patung itu tadi berasa. Berasa ya apalah. Gambar, misalnya gambar itik. Itik. Mun kada tahu itik, bebek. Gambar tadi apabila dijapai itu berasa, berasa apalah. Nah, timbul, timbul. Alah, gambar tuh nah, bilanya dijapai itu timbul. Nah, apabila bentuknya sempurna, maka itu dikategorikan patung. Nah, jadi hati-hati tuh keramik di rumah tuh lah. Keramik ada kalau rajin nang begambar tuh. Nah, bila dijapai anu apa namanya timbul, betimbul. Nah, sempurna bentuknya maka dikategorikan patung. Tapi mun gambar biasanya kada apa-apa. Gambar misalnya manusia, gambar hewan, nah makhluk hidup tadi. Nah, apabilanya kada timbul, kada apa-apa. Tapi munnya timbul, nah dihitung patung nita. Jadi jar guru ulun, kayapa mun sudah apa namanya, nya ada kan rajin keramik lo. Entah ulah-ulah sudah, terpasang-pasang sudah keramik itu. Nah, jadi jar sidin caranya, jadikan gambar itu tadi apabila Seandainya teh gambar tuh nah, seandainya bujur bentuk seperti itu, lalu dikurangi ada anggota di antara awaknya, kada mungkin hidup. Misal manusia, gambar manusia misalnya lah, misalnya aja. Seandainya dikurangi di antara anggota badannya tuh nah, kada mau hidup, nah kaya apa? Misalnya aja kepalanya kita hilangi, maulah hidup? Urang nih, manusia nih, kapalanya kadada, maulah hidup? Maulah hidup? Maulah? Nah, itu. Imbah tu pulang, seandainya nih manusia tangannya sebuting kadada, maulah hidup? Maulah hidup? Hai, kasih jawab, jawabakan. Maulah hidup? Maulah, maulah, mau hidup lo? Tangannya keduanya kadada, maulah hidup? Mau aja. Batisnya keduanya kadada, maulah hidup? Mau aja. Nah, pokoknya di sini kurangi di gambar nang bisa terpasang jua sudah. Nggih. Timbul. Kurangi di anggota badannya sesuatu nang apabila dikurang itu kada hidupnya. Contohnya aja lagi, anu nih, apa namanya, dadanya nih lubangi. Pian suah lah melihat manusia dadanya berlubang, jantungnya kadada, ada suah lah melihat? Kadada. Nah, berarti paham lah maksudnya lah, paham lah, paham maksudnya lah. Misalnya terpasang keramik gambar itik misalnya. Lalu kayapa nih mun dibongkar ngalih, anu, menggantinya pakai apa jua ngalih. Jadi caranya itu tadi, buangi di anggota badannya tuh nang sekira apabila memang kaitu inya kada hidup. Itik, nah itik. Misalnya kapalanya kita hilangi, adalah pian suah melihat itik hidup kapalanya kadada, suah lah? Nah, suah lah? Nah, pokoknya pikiran pian. Ada lubang, anu, dadanya kah kita lubangi? Kira-kira toh itik nang dadanya berlubang adalah hidup. Kecuali itik nang apa namanya, nang bibinian tuh apa? Sendal bolong, keturunan sendal. Kecuali kita. Jadi jar guru ulun kaitu. Jadi gambar apabila dijapai kada, apa namanya, kada berasa, kada apa-apa. Tapi mun berasa, nah jangan. Nah, ada nang terlalu, kada paham jua ulun terlalu apakah. Oh, di mana, di HP bila mengupload gambar muhanya ditutupinya pakai stiker. Apa maksudnya? Kada paham ulun tuh. Apakah dianggapnya gambar nang suratun au kalbun itu? Padahal kada, jar guru tuh, amunnya timbul ke di HP tuh gambar, pian japai ada timbul, ada, ada, ada. Inggih. Urang misalnya harat menggambar, nah, tapi nya menggambarnya pakai pensil biasa aja, ya kada apa-apa. Asalnya jangan timbul itu tadi. Dijapai itu berasa, nah kaini nah, berasa kalau nah berasa itu jangan. Nah, jadi malaikat kada mau masuk ke rumah nang di dalamnya itu ada patung atau ada anjing. Nah, akhlak nang kada baik itu diumpamakan seperti anjing. Apabila ada baik nang diumpamakan sifat nang kada baik itu tadi seperti anjing, maulah masuk ilmu? Kada mau. Maka malaikat nang membawakan ilmu itu tadi. Jadi mun urang tu sombong, mun urang tu buruk sangka, mun urang tu paanggapan, parajuan, mau kada mau ilmunya itu berkah dan manfaat. Kenapa? Karena baisi akhlak nang kada baik. Apalagi sombong, misalnya mungkin ai. Kada usah nang belum baisi ilmu, nang sudah baisi ilmu gin. Munnya ada hati disombong di dalam hatinya, dah, dah. Ilmunya dah manfaat sama sekali. Mudah-mudahan kita dihindarkan daripada akhlak nang kada baik. Amin ya rabbal alamin. Wa innama yata'allamul insanu biwasitatil mulk. biwasitatil malik, itulah, atau malaki. Seseorang tadi menuntut ilmunya itu, dapat ilmu, belajar ilmu, dapat ilmu itu dengan perantara malaikat. Wal akhlaqudz dzamimah tu'rafu bi kitabil akhlaq. Mun handak jar musannif, anu, tentang akhlak-akhlak adzamimah nang kada baik tu kena cari jar sidin di dalam kitab akhlak nang khusus nang memandirakan masalah akhlak. Khususan anit takabbur, khususnya jangan sampai kita sebagai penuntut ilmu menggawi sifat takabbur. Nah, itulah. Lalu ada syair mengatakan, "Al-ilmu harbun lil fata al-muta'ali, kas-saili harbun lil makanil ali." Ilmu itu lari, lari, ilmu itu lari dari seseorang nang bersifat sombong seperti banyu atau banjir nang lari daripada tempat yang tinggi. Coba banyu. Banyu tu kada mau menuju tempat nang tinggi, kada mau. Kecualinya pakai mesin ke atas. Kada mau banyu tu, lihat ja pian banyu. Banyu tu pastinya mencari tempat yang paling rendah. Nah, seperti itulah ilmu kada mau baparak lawan orang nang sombong. Ilmu pasti bukah dari orang nang bersifat sombong. Nah, itu jadi jar musannif, khususnya sifat nang kada baik nang jangan sama sekali kita gawi, kita amalkan, atau kita, anu, apa namanya, kita andak dalam hati. Itu sebuting nang paling jangan apa? Yaitu takabbur. Nah, itulah. Jadi cari ai ilmunya supaya kaya apa kada takabbur, supaya kaya apa hati kita tawadhu. Faslun fil jiddi wal muwadhabah wal himmah, thumma la budda minal jiddi wal muwadhabah wal mulazamah li talibil ilmi, wa ilaihil isyarah fil Qur'an qauluhu ta'ala, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Wallahu a'lam bissawab. Ini ja nang dapat sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan ada barakahnya, mudah-mudahan apa yang disampaikan pada malam hari ini bisa kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Mudah-mudahan berkat kita hadir di majelis ilmu ini, Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita. Mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, dan mudah-mudahan kita barataan diberikan rezeki yang halal, yang luas, yang berkah, dan mudah-mudahan kita barataan panjang umur di dalam taat kepada Allah, mutaba'ah kepada Rasulullah, dan dalam keadaan sehat wal afiah. Mudah-mudahan kita barataan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin ya rabbal alamin.